Komisi 3 DPRD Banjarmasin melakukan inspeksi mendadak ke Banjarmasin Recycle Center Basirih di Komplek Pergudangan 88 Basirih, Banjarmasin Selatan, tengah hari Kamis 7 Mei 2026. Dalam kunjungan tersebut, rombongan Dewan melihat langsung proses pemilahan ratik, pencacahan hingga pengolahan ratik nang dilakukan di kawasan Banjarmasin Recycle Center Basirih. Dari hasil pemantauan, kapasitas pengolahan ratik di Banjarmasin Recycle Center Basirih dinilai masih balum maksimal gasan membantu mengatasi persoalan ratik Banjarmasin. Ketua Komisi 3 DPRD Banjarmasin Muhammad Ridho Akbar wayah ditakuni memadahakan, wayah ini Banjarmasin Recycle Center Basirih hanya mampu mengolah sekitar 10 ton ratik per hari menggunakan dua mesin pengolah. Namun wayah sidak, sebuah mesin diketahui sedang mengalami kerusakan sehingga kapasitas pengolahan turun menjadi sekitar 5 ton ratik per hari. Muhammad Ridho Akbar menyatakan, kapasitas tersebut masih jauh dari kebutuhan penanganan ratik di Banjarmasin nang mencapai ratusan ton saban harinya, sehingga perlu adanya penambahan mesin wan tenaga kerja supaya kapasitas pengolahan ratik dapat lebih optimal. Hari ini kami Komisi 3 melaksanakan kunjungan lapangan, melihat langsung bagaimana BRC ini beroperasi. Kita melihat ada dua mesin yang standby hari ini, cuman hari ini ada satu yang masih dalam perbaikan. Kita berharap untuk kapasitas nanti yang masuk ke sini melebihi dari yang disampaikan. Yang disampaikan kan cuma sekitar 10 ton per hari. Alangkah bagusnya ini bisa mengurangi polusi sampah kita yang ada di Kota Banjarmasin. Misalkan mencapai 20 ton sampai 30 ton per hari. Nantinya kami Komisi 3 akan melaksanakan komunikasi dengan Dinas Lingkungan Hidup bagaimana mencari solusi untuk menangani masalah sampah atau pelaksanaan pengolahan sampah yang ada di BRC sini. Kita tadi akan melakukan komunikasi dengan Dinas Lingkungan Hidup bagaimana caranya untuk mencari solusi atau membeli alat baru untuk bisa menambah kapasitas pemilahan yang ada di sini. Karena kita lihat di sini, ini sudah cukup bagus, cuman ini masih belum benar-benar sungguh untuk bekerja untuk memilah sampah. Kita juga melihat posisi pekerja juga yang masih belum maksimal, alat juga masih belum maksimal. Kita berharap nantinya kepada Pak Dirut, apa ini, Dirut Palde dan juga pengelola BRC agar bisa memaksimalkan pelaksanaan pemilahan sampah yang ada di sini. Pengelola Banjarmasin Recycle Center Basirih sekaligus Direktur Utama PD Palde Banjarmasin, N. Dani, menyatakan sangat mengapresiasi perhatian Dewan terhadap pengelolaan ratik di Banjarmasin. N. Dani menyatakan, untuk meningkatkan kapasitas pengolahan ratik, maka diperlukan tambahan fasilitas wan sumber daya manusia. Kami apresiasi lah kedatangannya, langsung meninjau langsung. Yang jelas kami memang benar-benar minta atensi bagaimana supaya ini bisa berjalan optimal. Jadi, paling tidak ini bisa jadi main destination lah, main destination utama bahwa kalau sampah ini bisa hidup. Kalau bisa ini kita bisa lebih banyak, di semua kecamatan ada, bisa tersedia. Kalau optimalisasi mesin, kami juga sudah beberapa kali diskusi dengan DLH. Hari ini memang langsung dibawa DLH. Yang kami perlukan adalah satu SDM, penambahan SDM, yang kedua memang penambahan teknologi dan mesin. Karena ini otomatis dia akan menambah volume pemilahan, volume pengolahan. Nah, ini saya pikir ini sudah bisa kita maksimalkan. Wayah ini produksi ratik di Banjarmasin diperkirakan mencapai 490 hingga 600 ton sehari. Keberadaan Banjarmasin Recycle Center Basirih pun diharapkan menjadi salah satu solusi gasan membantu mengurangi volume ratik di kota berjuluk Seribu Sungai.